hello my correct correct pipo you are welcome back again to my youtube channel yes again and back again with another gist my name na ledigie in case today na your first time wey you dey come across my channel and you neva suscribe abeg make you no forget to suscribe and hit di notification bell so dat anytime wen i troway gist you know you go fit miss am yes my correct pipo dis mata concern tbj showa wey don become aro ip una know say no be news again di tin in short don dey fly up and down for social media since on sunday uh -huh. my current pipo na know say since wen dis mata dey ground pipo neva really know wetin really really cause am wen e just beat say dis might just come be rip all of a sudden uh -huh. and di tin still dey shockerise many pipo many pipo still dey hard to believe say dis smile don really go say e you no know, dey again pesin like me sef i still dey tink am becos i i no know how i wan to explain dis something anyway. Shah, you know say since wen dis madan don become rip we don dey hear different news everywhere different corner say na dis one na dis one some pipo even talk say dem rush am go hospital say na wen e dey go for road nai di tin happun different different talk different different tins nai we dey hear though we never really really know wetin really happen wen di match just go all of a sudden like dat because we hear say on saturday before dis tin happen on sunday say di man sef e even preach for him church my cry pipo so now now we dey hear some information from reliable source which happens to be the wife of this tb joshua na now, now e come come out na come make us understand wetin really really happen mm. according to her say the day when this thing happen e say this tb joshua say e pray well well say e pray for more than three hours e come even dey wonder say ah this man no dey he dey pray before but this kind one wan e just be like this so wetin come make this man dey pray like this and she come make us understand say the main thing when this uh, tb joshua dey pray against wen e be say e dey really target e come really pray over this korro matter uh -huh. so as e see say e don pray finish be say the sumptuous e really take e time say e come be like say e dey fit hit e dey die sweat come dey comot for e body so when the tbg twerr come finish now e come go baff so e come leave am make e relax small e come go baff e con say make e relax small because their service go soon start for church so after e don baff finish now e come leave am e come relax small then e come ready now e come enter church na then sef if she come follow am dem come go togeda becos dem get ministration and she take talk am well so after he don preach finish he come talk one last word he come say there is, to, uh, there is time to stay and time to live something like that there is time to come and time to live that one na the last talk when he talk he come drop microphone then he come go e chamber where him dey re relax where him dey meditate dey do him things like e office like that according to how i uh, go uh, drop the right top phone and make una dey see am by una self so he come go relax as he come relax na as she come see say e don tey small when this man comot go inside chamber e no see am so na e come say make e go look am wetin dis man still dey do for inside there for that long time so as she reach there na e come see say e siddon for chair e come be like person wen e been say e dey look one place be like say e dey meditate or e dey think so na him try touch am tap am he see say no answer am again he tap am again he see say no answer and from there na she con shout he con call others the disciples and people wey him dey follow and all of them con run come as dem come na dem see say him no dey that is him no dey move again nothing again so dem con be try make dem rush am go hospital there was nothing they could do about it because it don dey too late the man don really give up so if una see am e be like say the man self you know say when this thing happen many people dey talk say en you dey see people own i no dey i tell una before say all these pastors no be say most of their things i dey support am like that but this one for me to make that statement there is time to come and time to leave that mean say e really be like say e no say e won be rip no i no know whether na dey understand me my people Heh. so this one no be say people say then say na she talk am by herself if una still go una go find out about una self una go still see am where she talk wetin really happun to im husband wen pipo dey carry different different news say eh na dis one na uh, this one some pipo sef even dey drag de mouth so as i see dis thing i say notin dey dis life pesin suppose to dey live dis life to the fullest that is e go live am um, in a clean way every last moment because nobody know wetin go happen the next minute my pipo di tin pain me i still dey continue dey say make god put am for beta place so my correct people dis na wetin really happun but right now now nah, now nah, wen e be say dem wan put am for ground make im go rest finally na some matter still dey for ground maybe say i hear say dem dey drag am when the woman the wife still dey cry come out dem dey drag am that is where dem born dis erm. Um tbj sure and the place when he for grow and where he dey stay before this thing happen so my correct people i go still gather more information for that one i go still control where am for now and if i don get enough one i go come still drop am for now my correct people so my correct people i don know wetin una learn for this one wetin me i think be say make everybody dey live e life well because we no know wetin be di next thing tomorrow because in the sense that even though say people dey talk say dis man say eh, na fake and say the man sef say eh, the things wey him dey do say all of them no be genuine tin eh, make we leave dat one aside because if you see am since when di man come become RIP. People they always they talk of the good thing of harm. nobody they talk of the kind of miracle and things when they do when people they call fake. The thing when people they talk about another charity work when they do the man really that that charity that is to help the poor, the man really carry the thing for head, and that one I believe say make many people they talk good of and not because of the miracle and things when they do for people for for inside church. So that one tell us, say, make we live our life well because they say good name is better than riches, in case nobody knows tomorrow, so that people will. talk good of you so my corid people i go leave una for here i go rand up the tory for here i go still see una very soon if another one still there i go still come drop am for una i beg if pepi say you never subscribe a na your first time when y u dey come across my channel i beg no forget to subscribe and click the notification beg and those of una when be my returning subscribers and my viewers god go bless una for me i appreciate una so much i go see una very soon for my next video have a blessed